dawo da isi isinin kuma kawo ta ya fitan da je a tunka mai n falaye alon ne ndin molile lubejan adun nidin molile fa nan kaka kampu kampuflo bela karola misali la la president la karola bang wala lo ya dabu la karola bang ndin molile ba ya sato je nga teri ya soto adun ni tar kukidin bi la miro fiye ni man tara ku kilin bari ke la moyin na nyin kam man ka kuma kawal min fo e ka kallan ci yale ka fo nyile ni a jeng ko gambia be sirin time bo mole kan adun kula mu moma nyanna fi alala ni a jeng be nyim fo la nga jele ko ali ma molu men ni alon ko yaaya jeng mi la wato la yembulandi problem ba ka tan kono il nyanta kala mol di men be yaaya ya marla adama dingulu maranyala ni hino ka usu jagya soto ani kamansaya uso soto ka hino soto aayamri woaaamme na wolemu airinta yaati isilo ye kutuboolu fo men ya lonkaasi siyelu fayi ño ka isilo ye kutubolu fo me si yaya kanfandi alimamolu ka foayainnaejbayeba yeou ewolu orebano bl

nka diyamu men na aman keñindi ko president wala palaso o yeso men ditala nka diyamu wolla moolu be sonta walale wola na carte fayo keta kampu fulolu fanal soto ta kampu jama ba soto ta e wuletae quartéo fay nga constitution soto ay wal hako di moolu beela ko ayo hago di wo wa présidento fanale ñamen mem be kerin aman tara présideno la maŋ saya noma abesiri be men abe fende noma ani mole nyosa bokala adu ngani menye nyosa bokala banko kang bele hako soto je i bele fana nyi hako soto ka banko adu bele la patiyelo ko ata fana ya la patie i bele ko jawlu fana no bondie suto sino baliake adu nyi molu me merending e la nyi ka jarate kulela oto nin tata wo nyosa bobe kering nga chiti dinkralu soto men yalon ko ilon dita bi gambia la kiitii dula banko mo tan kononto be ye jikoo soto sako ning anata supreme court la banko moo be ye jikoo soto jee bawoaasinno e ka wole jiibee ciitolu men niŋ ya a lon supreme court la kuntu gambiya abe keta ciitii wo ko be a nyosa bole e ci mo kirin na manjan na finti labi ikata kampudo do fasa wale ati na birin yin kokata ndolme nu mu diya na diya tala sako na ta kiti la karola wato almame kilim man hako soto ikata lo mim baro yela mim baro fitna ka fo me yalon ko mo wuli keme sababe no ma banko kan ya fahamu ka lo ya daboni mo ka ko mo wuli fulala be ondo ma banko kan aman soto

ni wolo niyo man dia banko kan ase fe ofrendin keno banko kan ka do ci dio ni mula e step eleti wala mula plan eti ndol ma lo la plan bi mu muneti adun jama ka men fo la plan bi ase problemo samba no banko kan a pi ayu te banko kan a a gas tebulu a kidi tebulu me yalon kwasi mo wuli kemenani manankuno gambia banko kan woto nyanta men Danila la wala mu kayroti ani molu be mu mela yela ju so saba ngasi nga chiti yo batu adu ninga nata fanang nga jele ko atilin tale molu se songal kiti la la sakata ye tilin wala fata annabi la sulaimani alayhi salatu wa salam man satalla ko ko se molu tema ni be kiti la nata wala kam madum molu men yalon ko be supreme court wolu labbalu beteata la du wolu tambita mo jama balela

ntebe gambiya diŋo be daanila men na wole mu jusu saboti ngambatu fo ala ya ke ñiŋ abe bola nyama kono waato me adu ñi eh, kampofulo be koe yamarl ñamen présiden o fanalamoolu ñe yamari kakaasikafoo kuta bola ñi jyo a i ma uma naoe aññsbe bu bawo ñi mu suprime cote man taa atoni général bulu na be atoni general bulu ko nyi muku bandi nati kat wol mu man sa ba fa to be wolabu bar supreme court mu dulale to tam ko be sirim banko be woto mo be la haklo to fo moto ani che kolu sako ko almamolu nga ya marloke la banko kan nga ya ke jusu sabo la banko kan bare nyi mo sabo me o merendin na bi malon

bar fitino ma wulala banko kam me ko nyo jara bolam wala nyo celendo baray kon nante ya dundi molu tema ay molla sondo mo ke kilindi wo musilalet mi yalon ko silan kurum bale moti nyine musilot ko nyaton ko manyan na kala adata mu molet mi yalon ko be dino kunna atusiyata president na nada mur ko la fanan nga moje mi yalon ko president la advice alemu men ko atelier pia yoli ci kata wusen dabal su no Kata ga Gaso faige Womu mu kuma kurun balati amanke kuma kennati ni amanke gambian ko la kuloti walun dimba mala banko kanne katun fonga muru doron kamen mo wuli cheme sababe mo koma Ita wala nyaton ko doyala wadinkirato teta yela yesino e kana muru kasi ka kuma fo mi ko kuma kurolam kuma tilimbalolam ase fitno wulindi no banko kan baati ngol menni nyaata wala mu nyinte na be banko kan man betea adama din kendo ni yanta la de iyafo wala ka fitino bam banko kan yo nata na fondin kewolije men yalon ko animo ken dolu nin ko mo dolu ko sakunda da palaso kunna wala be finti le be kuma kendo lu fala ad wala ko kuma kendo wala fango nyanta ka lamoy ka ko qawlun khairun min sadaqatin yatba'uha adhan kuma kendo wala fisata kuma kurwoti mome yalon kaka

ni ya a je n mo molu sotota moo kenseolu me ni ye lon ko eman tara responsablirin kula banko kan imaŋ ke alimamite maŋ ke karanaati bari ka kuma cendolu fo kaila kafo moolu sondomo tenkundi keilakafo moolu nyandi fanto wolu bemu kuletem e lk ka ao iyaeaane auia waliyatin na alabi musa alaihi salatu wa salam alawa tola adamadin kende ba sotota amanke alabi ya moti watu mo musa la kube waraling banko kambake ikwa natala ka firawuna batare adun firawuna manyatu nkoleti dolu ko firawuna mo mo manyan na memmina abe kuma kurum fala firawuna ma wala be firawuna batarla yo mo la finti a diamute ali alifata yin kendi wunyin ma ali mune ya mufa ba kamofa bawai ta talafo koyo musa ya kondam ya fa ya jiliya niye dandu furyin kammu maulisti da ha banko kan katon abimola batando da kendi wunyin na ta ainihin fowai kala rajulun min an ya tumu imanah

ko man sa tal la ya fonu nyamen doron qala ama foko adab yome ama foko al ama foko karad ba ama foko makamati firawna la bolu kono nyine yatin mo kenso ngol sotota men ya lon ko e ka tonya kuma fo e ka la soddo mo tenkundi e ka e kendo dundi ila molo la e ka jikki kendo dundi banku dingol fo nanula wotoñim numemu kudeti ma yalon kom ben si hakkilo tu membe be maralola ni ko baa maakoyila maŋ ñanna ka fitino wulindaa da manyan na sonna moolu men ya lonko i baala groupeoo kono e ka ta moolu kamfandi menula konto be moo wuli keme saba walla moo wuli keme nani wote kenola banko kan hannate faoe banko mara ni wolu man soma ay sanji wuli kili ke jate banko controle nola ñinekata yaya jamme la fo ya pousi wo karan nalu ya dundi mo faatu ñin alimamolu men nu kela kumof

kilar ya mo fula wulman kutu no la moluma anata ne sabanya bira ye sabanya fana wa sabanya fana man kutu la man satalla nata muneke mo cende ba ay wala wulindi nam pur kanadiya mu ila moli kanadiya mu la moli pur ye ni annabi la moy la ye horoma ye la kuma kan wonoma ka to ni yake ima ka wuli ye yake kumole nyim fana man ke wala fali wala yaa tenna kuma cennde foonalu eni alimamolu man kiliya alimamolu si sotonoole buka kuma cenndoo fo alimamolu si sotonoole e ka kuma cenndoo fo mo kensool -soto si sotonoole balasitéla moolu kono alataala si diyani toña kumola esi kumo eh, fo me yalon ko asi adamadiolu nafa asi kayrobaa rajulun min madinati Uh, من أقصى المدينة رجل يسعى يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا عبد الذي فطرني وإليه ترجعون نموني لن جمال كم بنتاكو يكو أتوم حبيب النجار لك. وحبيب النجار ولا فنتنا فروم نوويا

ina ta na nya pinyin chen ya bute fo ya tin samwa kan ya ban bir ya wala na ta na muru aya nya arjana kon bir aya arjana kono fanan amanna hasid ya sotala modi ako ya le tani qaumi alamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin an nimisata mun ya tin na la molu me la fanan na mo se kinyi Sama

ala kuma kao boka kayro sambana moolu kan yo n siñiol pour ali yamoy gambiya be hala haala jawo kono waato men wotumonka alimamolu me nu may bankoo kan eka diyamoo kao ka finti e bam baba libe beri yaa jamme liibe wolel konobrjadt a wo ayo lo n suratut maidatu aye ayo ñi bondiwol to ani al an'am kadiyamu mu yaya min ay ai kurya aman sila ta mandi aman ku ka min ko ta adu man ta man sa kitabo abuka wala ala nidi ya ka wala yin ya ne ko ba fa la fa hijrata ala nana ke gambiyan koli Kairoti kairo ti ka to birin ta jang ame dei aka tudiya mo radio aka safero ke yamar duala anin alabato pur nyin kam ba ko nyin kairo bar ngaw almaame kilo ngol soto jiye hani sa be ne wotilin na gambian ko le be hadani la e be silandil e be silandil nga e eh, akilo bulata la pandere mbay ani ni alma mo ni kuma kan soto lundo aka ko be sirin jankal to le batun ni ngal yaale singo ji lor jal du ngolung walon na le balon na membe ciere yaaye molu balika baade gambia wo alma mo lu nya baale na ma na yamare ko manki siloti mo fasaba la fa sa ba gambia yalon lan ko ifata fata so je de wal ma me kilen wala je tukum fana illa fatan na president to do su nyaala al kana so ngala kana kan ha si ye tankun ye banku dingolu bula ye la hako tamandi ye la kolu tamandi wala betiata ka fitno sa banam banko kan mo wuli cheme ba nan no la banko kulay man so ni ko la na karol beji

dobe je fanan wala mo tiara arisi nyin tiara arisi ku mo mem finti ta kuma nyim ma balafo fota kunu ani ye fo radio bar fo wala be kala ci baroti ni wayti paper nata na bank molu ma wodon woto janne molu be bulo kosilay si batu folo fo man sa kunda la lo din kira ka be kala man sa kunda o man sa ti nyim president wala be continuer la bank fo president ko to la mina bank fo mo be kala bank ko ka folo

ndelaka tiya mali en kamen faale gambia nga kuma jama ba fori aliyaji bar mo kana bulo ko sinni nabi de kaatu mem fota amanke man sakunda ta taati si la recommander man sa ta minale ni white pepa finti ta wato me mbalon na man sa be sila kende le tamande bang fo ata sila kende tamande o ji wato man bul so si kunun kunun ne ya jammenin so jarol men nu porte na ta ban ko kan ares dalilu jumaale bondi gambia ni be sirinje be men naje moma wo fanallo bawo ngaje birin a ganyete ko le le bloko si goto wolbe nano banko kan ne yefiri sa men ni alon ko be laari je kay kuru yaage wolal be nyin ko kon nim problemo nata wolu fanawo bitaw sidi njaay ci le wonata ya ani wo alkal kon te kilimo ya faay kon to lu president wala mollete ale bina kuje le banko kan me alon ka tali atali sewoto أربعة معلمون في <applause> الإمام، ألا ما عليه كايروس باتين الدين بنكو كان، ألا عليه إن شو عليه إن شو الله وكرم الله وجود الله، سبحان ربك رب العزة ما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.